For today's video na karon sa Lamakan is manguha mi og kuhol. Ay pag ginakawan kay mahulog ha. Ito guys. Ayaw kay mahulog. So nakoy kuha. Nakoy kuha daw. Kuha. Okay. Nakoy kuha. Nako dari sa Lamakan ron, nanguha mi og kuhol. For today's video, nako sa Lamakan kay manguha mi og kuhol. Among sud-anon rong gabi. Kauban nako akong mga pag-umangkod. Kay maguha mi og kuhol.